Bonsoir les amis, heureuse de vous retrouver pour une nouvelle lecture. Je continue la lecture de Cinna de Corneille. Je vous ai choisi la scène 3 de l'acte 3. Allons-y. Cinna. Donne un plus digne nom au glorieux empire du noble sentiment que la vertu m'inspire, et que l'honneur oppose au coup précipité de mon ingratitude et de ma lâcheté, mais plutôt continue à le nommer faiblesse, puisqu'il devient si faible auprès d'une maîtresse, qu'il respecte un amour qu'il devrait étouffer, ou que, s'il le combat, il n'ose en triompher. En ces extrémités, quel conseil dois-je prendre? De quel côté pencher? À quel parti me rendre? Qu'une âme généreuse a de peine à faillir. Quelques fruits que par là j'espère de cueillir, les douceurs de l'amour, celles de la vengeance, la gloire d'affranchir le lieu de ma naissance, n'ont point assez d'appât pour flatter ma raison. S'il les faut acquérir par une trahison, s'il faut percer le flanc d'un prince magnanime, qui du peu que je suis fait une telle estime, qui du peu que je suis fait une telle estime, qui me comble d'honneur, qui m'accable de bien, qui ne prend pour régner de conseils que les miens. Ô coup, ô trahison, trop indigne d'un homme, dur, dur à jamais l'esclavage de Rome. Périsse mon amour, périsse mon espoir, plutôt que de ma main parte un crime si noir. Quoi? Ne m'offre-t-il pas tout ce que je souhaite, et qu'au prix de 100 sang ma passion achète? Pour jouir de ses dents, faut-il l'assassiner? Et faut-il lui ravir ce qu'il me veut donner? Mais je dépends de vous, ô serment téméraire, ô haine d'Émilie, ô souvenir d'un père. Ma foi, mon cœur, mes bras, tout vous est engagé, et je ne puis plus rien que par votre congé. C'est à vous à régler ce qu'il faut que je fasse. C'est à vous, Émilie, à lui donner sa grâce. Vos seules volontés président à son sort et tiennent en mes mains et sa vie et sa mort. Ô Dieu, qui comme vous la rendez adorable, rendez-la comme vous, à mes yeux, à mes vœux exorables. Et puisque de ces lois je ne puis m'affranchir, faites qu'à mes désirs je la puisse fléchir. Mais voici de retour cette aimable inhumaine. Scène 4. Émilie, Cinna, Fulvie. Émilie. Grâce au Dieu, Cinna, ma frayeur était vaine. Aucun de tes amis ne t'a manqué de foi, et je n'ai point eu lieu de m'employer pour toi. Octave, en ma présence, a tout dit à Livie, et par cette nouvelle, il m'a rendu la vie. Cinna. Le désavouerez-vous, et du don qu'il me fait? Voudrez-vous retarder le bienheureux effet? Émilie. L'effet est en ta main. Cinna. Mais plutôt la vôtre. Émilie. Je suis toujours moi-même, et mon cœur n'est point autre. Me donner à Cinna, c'est ne lui donner rien, c'est seulement lui faire un présent de son bien. Cinna. Vous pouvez toutefois, ô ciel, l'osais-je dire? Émilie. Que puis-je, et que crains-tu? Cinna. Je tremble, je soupire, et vois que si vos cœurs avaient même désir, je n'aurais pas besoin d'expliquer mes soupirs. Ainsi je suis trop sûre que je vais vous déplaire, mais je n'ose parler et je ne puis me taire. Émilie. C'est trop me gêner, parle. Cinna. Il faut vous obéir. Je vais donc vous déplaire et vous m'allez haïr. Je vous aime, Émilie, et le ciel me foudroie si cette passion ne fait toute ma joie. Et si je ne vous aime avec toute l'ardeur que peut un digne objet attendre d'un grand cœur, mais voyez à quel prix vous me donnez votre âme.
En me rendant heureux, vous me rendez infâme. Cette bonté d'Auguste, il suffit. Je t'entends. Je vois ton repentir et tes vœux inconstants. Les faveurs du tyran emportent tes promesses. Tes feux et tes serments cèdent à ses caresses. Et ton esprit crédule ose s'imaginer qu'Auguste, pouvant tout, peut aussi me donner. Tu me veux de sa main plutôt que de la mienne, mais ne crois pas qu'ainsi jamais je t'appartienne. Il peut faire trembler la terre sous ses pas, mettre un roi hors du trône et donner ses états. De ses proscriptions rougir la terre et l'onde, et changer à son gré l'ordre de tout le monde. Mais le cœur d'Émilie est hors de son pouvoir. Sinon. Aussi, n'est-ce qu'à vous que je veux le devoir? Je suis toujours moi-même, et ma foi toujours pure. La pitié que je sens ne me rend point parjure. J'obéis sans réserve à tous vos sentiments, et prends vos intérêts par-delà mes serments. J'ai pu, vous le savez, sans parjure et sans crime, vous laisser échapper cette illustre victime. César, se dépouillant du pouvoir souverain, nous ôtait tout prétexte à lui percer le sein. La conjuration s'en allait dissiper. Vos desseins avortés, votre haine trompée. Moi seul, j'ai raffermi mon esprit étonné, et pour vous l'immoler, ma main l'a couronné. Émilie. Pour me l'immoler, traître, et tu veux que moi-même je retienne ta main, qu'il vive et que je l'aime, que je sois le butin de qui l'ose épargner et le prix du conseil qui le force à régner. Sinon, ne me condamnez point quand je vous ai servi. Sans moi, vous n'auriez plus de pouvoir sur sa vie, et malgré ses bienfaits, je rends tout à l'amour. Quand je veux qu'il périsse, ou vous doive le jour. Avec les premiers vœux de mon obéissance, souffrait ce faible effort de ma reconnaissance, que je tâche de vaincre un indigne courroux, et vous donner pour lui l'amour qu'il a pour vous. Une âme généreuse, et que la vertu guide, fuit la honte des noms d'ingrate et de perfide. Et l'on hait l'infamie attachée au bonheur, et n'accepte aucun bien aux dépens de l'honneur. Émilie. Je fais gloire pour moi de cette ignominie. La perfidie est noble envers la tyrannie, et quand on rend le cours d'un sort si malheureux, les cœurs les plus ingrats sont les plus généreux. Sinon, vous faites des vertus au gré de votre haine. Émilie. Je me fais des vertus dignes d'une romaine. Sinon, un cœur vraiment romain ose tout pour ravir une odieuse vie à qui le fait servir. Il fuit plus que la mort, la honte d'être esclave. Sinon, c'est l'être avec honneur c'est l'être avec honneur que de l'être d'Octave, et nous voyons souvent des rois à nos genoux demander pour appui tels esclaves que nous. Il abaisse à nos pieds l'orgueil des diadèmes, il nous fait souverains sur leur grandeur suprême. Il prend d'eux les tributs dont il nous enrichit, et leur impose un joug dont il nous affranchit. Émilie. L'indigne ambition que ton cœur se propose, pour être plus qu'un roi, tu ne crois quelque chose. Tu te crois quelque chose, au deux bouts de la terre. En est-il ainsi vain qu'il prétende égaler un citoyen romain? Antoine sur sa tête attira notre haine, en se déshonorant par l'amour d'une reine. Attale, ce grand roi, dont la pourpre blanchit, qui du peuple romain se nommait l'affranchi, quand de toute l'Asie il se fut vu l'arbitre, fut encore moins prisé son trône que ce titre. Souviens-toi de ton nom, soutiens sa dignité, et prenant d'un Romain la générosité, sache qu'il n'en est point que le ciel n'ait fait naître pour commander au roi et pour vivre sans maître. Sinon, le ciel a trop fait voir en de tels attentats qu'il hait les assassins et punit les ingrats, et quoi qu'on entreprenne et quoi qu'on exécute,
Quand il élève un trône, il en venge la chute. Il se met du parti de ceux qu'il fait régner. Le coup dont on les tue est longtemps à saigner. Et quand à les punir, il a pu se résoudre, de pareils châtiments n'appartiennent qu'aux foudres. Émilie. Dis que de leur parti toi-même tu te rends, de te remettre aux foudres à punir les tyrans. Je ne t'en parle plus, va, serre la tyrannie, abandonne ton âme à son lâche génie, et pour rendre le calme à ton esprit flottant, oublie et ta naissance et le prix qui t'attend. Sans emprunter ta main pour servir ma colère, je saurais bien venger mon pays et mon père. J'aurais déjà l'honneur d'un si fameux trépas, si l'amour jusqu'ici n'eût arrêté mon bras. C'est lui qui, sous tes lois, me tenant asservi, m'a fait en ta faveur prendre soin de ma vie. Seul contre un tyran, en le faisant périr, par les mains de sa garde, il me fallait mourir. Je t'eusse par ma mort dérobé ta captive, et comme pour toi seul, l'amour veut que je vive. J'ai voulu, mais en vain, me conserver pour toi et te donner moyen d'être digne de moi. Pardonnez-moi, grand Dieu, si je me suis trompé quand j'ai pensé chérir un neveu de Pompée, et si d'un faux semblant mon esprit abusé a fait choix d'un esclave en son lieu supposé. Je t'aime toutefois, quel que tu puisses être, et si pour me gagner il faut trahir ton maître, 1000 autres à l'envie recevraient cette loi, s'ils pouvaient m'acquérir à même prix que toi. Mais n'appréhende pas qu'un autre ainsi m'obtienne, vis pour ton cher tyran, tandis que je meurs tienne, mes jours avec les siens, ce vent précipité, puisque ta lâcheté n'ose me mériter, viens me voir dans son sang et dans le mien, baigné de ma seule vertu, mourir accompagné, et te dire en mourant d'un esprit satisfait, n'accuse point mon sort, c'est toi seul qui l'as fait. Je descends dans la tombe où tu m'as condamné, où la gloire me suit, qui t'était destinée. Je meurs en détruisant un pouvoir absolu, mais je vivrai à toi si tu l'avais voulu. Sina. Eh bien, vous le voulez, il faut vous satisfaire, il faut affranchir Rome, il faut venger un père, il faut sur un tyran porter de justes coups, mais apprenez qu'Auguste est moins tyran que vous. S'il nous ôte à son gré nos biens, nos jours, nos femmes, il n'a point jusqu'ici tyrannisé nos âmes. Mais l'empire inhumain qu'exercent vos beautés force jusqu'aux esprits et jusqu'aux volontés. Vous me faites priser ce qui me déshonore. Vous me faites haïr ce que mon âme adore. Vous me faites répandre un sang pour qui je dois exposer tout le mien et mille fois. Vous le voulez, j'y cours, ma parole est donnée, mais ma main, aussitôt contre mon sein tournée, aux mains d'un tel prince immolant votre amant, à mon crime forcé joindra mon châtiment, et par cette action, dans l'autre confondu, recouvrera ma gloire aussitôt que perdue. Adieu.